E maneho ku Ministerio di Turismo ta hibando e último añanan aki ta dirigí pa hasi invershonnan kontinuo den mehorashon di produkto Aruba, diversifiká nos turismo i perkurá pa turistanan afluente yega i bini nos pais. Tambe nos ta enfoká riba e seguridat di nos turistanan i di e forma aki den kolaborashon ku Aruba Tourism Authority nos a pone buisnan na Arashi, na Boca Catalina i tambe na Eagle Beach pa asina nos por garantisá ku tur esnan ku ta bai lamá den e áreanan aki tin e garantia ku tin buis pa evitá ku speedboatnan ta drenta paden i kousa aksidentenan innesesario. Keme nos ta kere sigur ku e invershon ku a wòrdu hasí esaki lo garantisá un seguridat ku lo ku lo benefisiá tur esnan ku ta hasi uso di e áreanan aki pa rekreá i landa. Keme sigur un bon invershon pa e seguridat di tantu nos lokalnan pero tambe nos turistanan.